Wala, tuo, wala, tuo, wala, tuo, wala. Sketch break, sir! Naunsa naman ay mong tingog ka na mong nilihukan. Inayani, sir, kailain man haning dapita, makabayot man. Ayot, ito na mong tingog nilihukan. Sige, Mando, paglakaw mo. Okay, girls? Palakaw! Na! Wala, tuo, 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 wala, tuo. Sketch break! Ay! Sir, yes, sir! Naunsa naman ay mong kalaki. Kalakaw, sir, wag ka kikita. Tanong na mong tingog ba? Naunsa naman ka? Wala di ko kabaluanin, sir. Ni kalit trabihan nga, di ko bayon. Katuo kong snappy ka, Sketch Bright. Baluyot. Sir, bayot sir. Ay, baluyot sir. Ikaw na rin. Ako ani, sir? Ato ka sa likod. Sir, yes, sir. Uswag. Baluyot. Ikaw mo yung Mando. Sugli na. Andam naman mo mga boys. Andam na. Pamarcha! Na! Wala tuo, wala tuo, wala. Palakaw na! Wala tuo, wala tuo, wala. Wala tuo, wala tuo, wala. Wala tuo, wala. Baluyot. Wala tuo, wala tuo. Baluyot. Sir, baluyot sir! Naunsa naman tao nung nangabayot naman mo. Wala di ko gabinayot sir. Unsa man ito magibuhat? Mauto, marcha! Marcha lagi, pero kanang nila lalaki, dili ka ng binayot. Wala si sir, wala di po ito na ko tuyo ah. Umuuna ko na mong baro na. Kwagnet! Batman, sir. Ikaw mo tubangan na rin. Ato ka sa likod. Aray, sibog. Kwagnet! Batman, sir. Tarungan ng tingog. Batman. Batman, sir. Sir! Batman sir! Naaaraman din na. Sige, ikaw Mando. Sige, sugod na. Pamarcha! Na! Wala tuo, wala tuo, wala. Wala. Kwagnet! Batman, sir! Tarungan! Ano mga bayot man mo? Wala akong kabalo, sir! Kapalo, sige. Palakaw. Wala tuo, wala tuo. Pamarcha! Palakaw! Ah? Palakaw, dili pa marcha. Palakaw! Na? Wala tuo, wala tuo, wala. Wala tuo, wala tuo, wala. Wala tuo, wala. Hunong sa! Sir, yes, sir! Naunsa man tao na yung nilihukan? Wala akong kabalo, sir! Wala kabalo. Nga naman mga bayot. Sir, pili mo tayo, sir!